Pengthah neisah louva, a-oi sung dinga Pathen thusei ho ven, sopite ho. Johan bung 21 chang 15. Chuin ajingin a-en neh achai un, Jesun Simon Peter jah a, Johan chapa Simon, nangman hite ho sanga hi nei ngailut nem? Atile, aman ajah a, Hinge Pakai, ka ngailut nangin nahen ahi, ati. Chang 16. Aman ajah a, Ka kelngoi nou ho vah in, ati. Ani veinan ajah a, Johan chapa Simon, nangman nei ngailut em? Ati kit tai. Aman ajah a, Hinge Pakai, ka ngailut nangman nahen ahi, ati. Aman ajah a, Ka kelngoi ho chingin, ati. 17. Chuin aman athum veinan ajah a, Johan chapa Simon, nangin nei ngailut tahbeh mong ham? Ati kit leuvin ahile, athum vei jen, Nei ngailut nem? Ati jeh chun Peter alungnom mo tan, ajah a, Pakai, nangman ijakai nahen ahi, keiman nangma ka ngailut nangman nahen ahi, ati. Jesun ajah a, Ka kelngoi ho vah in, ati. Ezekiel bung 34 chang 2. He Israel kelngoi chinga panga, nangho le nangho kivah vah jeng mite, kelngoi ching mite chun kelngoi joh chu avah ding hilou ham? Chang 3-na, nanghon athao lai lai nakithan, naneh uvin, kelngoi mulpon chu nakisil uvin, kelngoi thao chacha nakitha uvin, kelngoite vah louhel in namgam tauve. Ka sopite ho, houbung sunga alen alal ho hin mipi ho khat na khat cha jong kipengthah sah louva, eima phatchomna dinga alha alha a lhalo ikisan jiuvin, mipi hi lhagaova dangchah a kihulgo gam ahitauve. Bible ven. Amos bung 8 chang 13. Pakai nikho chule nungah hoitah ho le gollhang ho jong dangchah a duplha soh diu ahi. Ka sopite ho, tulai nungah gollhang ho hi Bible akichoi vang uva hi lamkai len ho jong, amaho jong lhagaova athisa ihi gam tauve. Bible vekit in. Revelation bung 16 chang 13. Chuphat chun dragon kamsunga kon le sahem kamsunga kon chun uphoh tobang lhagao boh thum ahung doh kamun ahi. 14. Hiti ho chu lhilha lhagao ahiuvin, melchihna kidang dang vetsah ahiuve. Revelation bung 8 chang 6. Hilai teng chule mihon thina ahol dingu, chule iti hol jongle amu lou dingu ahi. Chule thina chu alungngai dingu, chule thina chu amaho kona jammang ding ahi. Lina. First Corinth bung 9 chang 9. Mosi in dan thua bongchal chang chilpet amu kan hih un, tin akisun e. 15. Ahivangin keiman hicheng chu khatna khatcha jong kamangcha poi. Kakisonna hi khat touvin ahom keuva asosah sangin keima thima leng keima dingin aphajoi. 17. Keima lungchama bola kahile tohphat man kasan ding ahi. Keima lungchama bola kahilou vangle kipana thupha gouchinga eikipensah hinte. Philippi bung 3 chang 19. Amaho chu akichainau manthahna ahin, atumpiu chu amaho Pathen ahi. Amaho ajachatnau chu aloupinau ahin, amaho chun leiset thu bou agel ui. Kasopite ho, lamkai len ho, koiman pengthah sah louva a-oi sung dinga Pathen thu asei ho hi Bible in athisa houbung ahi ati bouve. Bible ven, Revelation bung 3 chang 1. Chule Sardis a um houbung solchah henga hitin sunin, Pathen lhagao sagi le ahsi sagi neiya chun hitin thu aseiye, Keiman nathilbol kahenai, amina ahinga nahin, athisa nahi bouve. Angai ho jouse Pathen in hetjing theina eipeh cheh tauvin. Amen.